Şunu Arda Hoca'ya iletir misiniz? Önemli. Ya insanın kariyeriyle ilgili bu kadar önemli bir konuda 5 dakikada fikri değişir mi ya? Ya hocam, Ömer'i yıllardır tanıyorum. O böyle bir şey yapmaz. Hiç onun tarzı değil. Belki de patron ameliyatını yapmak daha önemli gelmiştir. Sonuçta bu yükselmek için çok kestirme, hatta gayet de iyi bir yol. Hiç böyle düşünmemiştim. Bak bu olabilir belki. İşte benim kulağıma da farklı şeyler çalındı aslında. Ömer, Leyla yüzünden kalmış olabilir orada. Leyla yüzünden mi? Ne alaka? İlgisi varmış sanırım. Yani aşıkmış galiba. Murat, senin kesin haberin vardır bundan. Niye anlatmıyorsun bize? Benim mi? Benim hiç haberim yok hocam. İlk kez duyuyorum. Yani insanlar konuşuyorlar işte hocam. Ağızları torba değil ki büzesin. Ya böyle bir şey varsa bilmemiz de iyi olur. O yüzden söylüyorum. Bence Ömer kesin Erol Bey'in ameliyatı için kalıyor. Eğer biz Ömer'i geri buraya getirmek için sadece konuşacaksak bu yetmez. Daha fazlasını yapmamız lazım. Yalçın Hoca da aynısını söyledi. İnisiyatif verdi. Mevki olarak da maddi olarak da iyi bir teklifle gidebilirim. Belki bölüm başkanlığı yardımcılığı. Hatta belki bölüm başkanlığı bile olabilir. Yani Ömer'in buraya gelmesi için ne gerekiyorsa yapmalıyız. Zor ama ayarlanmayacak bir şey de değil. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Günaydın hocam. Günaydın. Buyurun hocam. Rahatsız olmayın çocuklar. Kolay gelsin. Kolay gelsin Leyla. Sağ olun hocam. Tabii Hakan Hoca'nın işine karışmak istemem. Ama bu hizmetli şakası biraz uzamadı mı? Vallahi aynen öyle hocam. Ben de alışamadım ya. Yani ben de alışamadım ama yapacak bir şey yok ki. Yani o aksini söyleyene kadar böyle devam etmek zorundayım gibi görünüyor. İstersen bir gidip konuşayım mı? Yok bence biraz daha bekleyelim. Yani belki de bir ilk güne kendi gelip söyleyecek işine devam et diye. Şimdi arı kovanına çomak sokmayalım. Aslına bakarsan ben de aynısını önerecektim. Tabii başhekim olarak elimi taşın altına koymaya hazırım. Konuş deseydin gidip konuşacaktım. Teşekkürler hocam ilginiz alakanız için. O zaman birkaç gün bekliyoruz. Bekliyoruz. Mutabıkız. Tamam. Olmadı Turgut hocam. Bektaş, bir şey mi söyleyeceksin? Söyleyeceğim hocam. Ben Leyla hocayı çok severim. İşinde çok başarılı. Ama yanlış anlamayın yani bizim işinde bir şey var. Yani bir şey var ama da hani Dinamiği. Heh, evet dinamiği var. Teşekkür ederim Onurcuğum. Rica ederim. Dinamiği vardır hocam. Yani bu acemi işi değil ki. Ama Leyla hocadan da şimdi ben müthiş bir performans beklemiyorum hocam sizden de. Ama insanın da birazcık eli yatkın olmalı bu işlere. Sağ ol Bektaş. Yani gerçekten tam bir takım oyuncusu çıktın. Evet, öyleyim hocam. Ben işimi ciddiye alırım hocam. Ya sizinle biraz... Neyse yani ben niye konuşuyorum ki şimdi? Boş ver. Yo söyle açık açık söyle. Daha fazla ne diyeceksin ki zaten konuş. Konuş. Peki. Mesela Hakan Hoca ile olan ilişkiniz hocam. Mesela Hakan Hoca'nın böyle bir hakkı yok. Yani mevzuatta böyle bir şey yok ki. Ama siz Hakan Hoca ne derse onu yapıyorsunuz. Garip. İlginç. Peki sence ne yapmalıyım? Sınırlarınızı çizmelisiniz hocam. Hakan Hoca'ya diyeceksiniz hocam böyle olmaz. Benim de bir düşündüğüm var. Bunları demelisiniz, dile getirmelisiniz. İşte o zaman Hakan Hoca böyle görürse daha çok sevinir. Anladın mı? Kendini koruyan, kendini kollayan insanları daha çok sever Hakan Hoca'ya. Sen yine de o kadar emin olma Bektaş. Hakan bu sonuçta sağ solu belli olmaz. Yo bence Bektaş gayet güzel konuştu. Hatta sana bir şey diyeyim mi? Senden çok önemli bir şey öğrendim ben şu an. Yok be hocam estağfurullah. Yok gerçekten haklısın. Yani o kadar haklısın ki. Ben de Hakan Hoca ile böyle konuşmalıydım. Yani kendi işimi, kendi sınırlarımı böyle korumalıydım. Yok. Ya- Öyle demeyelim de Leyla. Belki de gerçekten Hakan Hoca benden böyle bir tepki bekliyordu. Senin dediğin gibi yapmalıydım. Belki de bunu istiyordu. Yok.
Ben öyle bir istek Hakan'da çok. Şimdi gidip Hakan Hoca ile konuşacağım. Konuş tabii canım. Ben de kendi sınırlarımı koyacağım. Tabii canım. Hayır hayır. Ben kendi işimi yapacağım. Bektaş kendi işini yapacak. Herkes kendi işini yapacak. Leyla. Gidiyorum. Tavsiye Bugün bu iş etmiyorum. bitecek. Bektaş. Beğendin mi yaptığını? Bektaş ya. Hakan Hocam. Durumumu tekrar gözden geçirmenizi talep ediyorum. Önce bir sakin ol. Ben sağır değilim. Seni gayet iyi duyuyorum. O yüzden bağırmadan konuş. Bir daha söyle. Durumumu tekrar gözden geçirmenizi talep ediyorum. Rica ederim. Ve ciddiyim. Talep ediyorsun. Durumunu gözden geçirmemi. Ve ne vardı bir de? Ciddiyim. Ciddisin. Tamam. Durumunu bir gözden geçireyim. Gözden geçirdim. Bugün çamaşır yıkama günü. Katlardaki işin bittikten sonra en aşağı ineceksin. Ve çamaşırhanede yeni yıkanmış ne kadar çarşaf varsa hepsini katlayacaksın ama dikkat et. Ben kırışıklıklardan hiç haz etmem. Hiç. Duydun mu? Sakın. Özür dilerim Bektaş. Duydun mu? Leyla'cığım. Anlaşıldı hocam. Karışıklık yok. Aferin Leyla'cığım, aferin. Şu anı seçtin değil mi doğru zaman olarak? Mine, durur musun bir? Allah Allah, bir dur. Hocam, siz bakmayın. Neye bakmasın ya? Mine bir sakin olur musun? Bir dakika dur. Kayıtlara bak. Siz ucuz atlattınız hocam. Tamam mı? Ucuz atlattınız. Burayı böyle sakin görmeye çalışık değil mi? Evet. İlk defa şöyle sakince oturdum ve kendimi ayrıcalıklı hissediyorum. Normalde bizim yaşıtlarımız televizyon izlerler, kitap okurlar. Arkadaşlarıyla dışarı çıkar, gezer, tozar ama ben bunları en son ne zaman yaptığımı hatırlamıyorum. Peki benimle çarşaf katlamaya ne dersin? Ne? Çamaşırhanede çarşafları katlayacağım. İstiyorsan yardım edebilirsin. Ha, Yani, anladım. yani ben bunlara neden... Gerçekten bunlara neden katlandığını anlamıyorum ben. Yanlış anlamazsanız ben size bir şey sormak istiyorum. Tabii. Leyla biraz önce sizinle birlikte çarşaf katlamak mı istedi? Evet. Leyla, biraz önce sizinle beraber çarşaf katlamak mı istedi? Evet Mine Hanım. Duydunuz siz de öyle istedi. Ah hocam. İnsanlar bazen bir şey direkt söylemezler. Yani onun altında aslında başka bir şey vardır. İma ederler.
Leyla niye sizinle birlikte çarşaf katlamak istesin ki? Yani burada o kadar insan varken. Ben... ben ne kadar aptalım. Ben hiç öyle düşünmedim. Çok haklısınız. O zaman ben gideyim. Tamam anladım. Hocam acil vaka, sebebi belirsiz, 40'lı yaşlarında erkek, bilinci kapalı. Buyurun işte. Kafa travması var. Durumu stabil, bilinci açık. Çok kan kaybı var. Evet, 1, 2, 3. Seviye. Puls oksimetre, manşon, elektrot. 2 ünite kan istiyorum. Hemen izotonik verelim. Nabız çok düşük. Tansiyonu 60'a 40. Dağ gibi adam gitti gözümün önünde, eyvahlar olsun. Bol gazlı bez alabilir miyim? Hanımefendi, evde mi oldu? Evde Bir yere düşüp kafasını mı çarptı? düştü, kafasını yere çarptı. Çok büyük yarık. Çok kan kaybetmiş. Ama kafatası sağlam gözüküyor. Muhtemelen damara denk geldi. Tam kafasının tepesinde merdivene tırmanırken falan mı düştü? Ya bilmiyorum ya, ben geldiğimde yerdeydi. Yerde yatıyordu öyle. Düştü, yere çarptı dediniz. Ya ben öyle tahmin ediyorum, düşmüştür, ne olacak ki başka? 3-0 iğne alayım, bir de cerrah seti istiyorum. Dikiş atacağım. İğne gelsin. Bölgeyi batikonla temizleyelim. Bir de beyin MR'a çekeceğiz. Tamam. Hanımefendi, tam olarak ne oldu anlatır mısınız? Bakın yarık tam tepesinde. Kafa travmalarında doğru ve zamanında teşhis çok önemlidir. Ya benim yüzümden oldu ya. Aptal kafam. Benim yüzümden oldu. Evet. Siz mi vurdunuz eşinize? Yok. Ben vurur muyum hiç ya? Vurmadım. Şey yüzünden oldu. Taklalı kahve yüzünden. Taklalı kahve mi? Taklalı kahve ne? Ya var ya şimdi moda internette taklalı kahve videoları paylaşıyor millet. Onun yüzünden oldu. Ben hiç denk gelmedim. Nasıl bir şey o? Ya ben de bilmiyordum. Görümcem kocasıyla çekmiş, internete koymuş. Bizimkini dedim hadi gel biz de çekelim dedim. Böyle oldu. Anladım. Peki niye böyle bir şey yaptınız hanımefendi? Ya işte kadın böyle akşam kocası gelince özellikle işten böyle mutfağa gidiyor, böyle süsleniyor falan püslendikten sonra. Ondan sonra gidiyor böyle bol köpüklü kahvesini yapıyor mutfakta, güzel bir tepsiyle getiriyor kocasına sunuyor böyle. Adam da işte seviniyor mu, şaşırıyor mu, beklemiyor muydu böyle bir şey. Koltuktan böyle havaya zıplıyor, böyle takla atıyor. Takla, düz takla, ters takla, işte böyle sevincini gösteriyor yani. Hanımefendi, yani kocanız takla atarken başının üstüne mi düştü? Üf, demez olaydım. Çekelim demez olaydım ya. Ama hep o görümcemin yüzünden. O görümcem yok mu? Kocasıyla video çekmiş koymuş. Bir de beni teklemiş. Konu komşu görüyor, eş dost görüyor. Altta kalır mıyım? Ben de çekecektim tabii. Bir MR çekilsin. Boyuna da bakılsın. Boyun omurları zarar görmüş olabilir. Tamam. Hep o görümcemin yüzünden. Ah. Hayır sen kendi videonu kocanla çekiyorsan çek, koy. Beni niye etiketliyorsun? Beni niye çekiyorsun? Nedir bu kıskançlık, bu çekememezlik? Ama ben onun karın ağrısını biliyorum. Çünkü benim düğünüm mis gibi kırda oldu. Onunki vay efendim niye düğün salonunda oldu? Ondan beri beni çekemiyor. Ah boyu devrilesice. Çıyan. Bilmiyorsunuz siz, felaket bir şey. Hanımefendi, görümceniz zorla mı yaptırıyor size bunları? Yapmayın böyle şeyler. Yok yapmam, bir daha yapmam, tövbe. Şu raporu bir görebilir miyim? Tamam. Yaşayacak mı doktor bey? Yaşayacak. Merak etmeyin. Hasta kendini iyi hissedince gidebilirsiniz. Yalnız bulantı ve kusma şikayeti olursa mutlaka geri gelin. Tamam teşekkür ederim. Elinize sağlık. Allah sizden razı olsun. Geçmiş olsun. Ben bir Leyla'nın yanına gidiyorum. Ayıp olmasın şimdi. Ne oldu? Hocam ilerideki parkta bulmuşlar. Baygın şekilde yatıyormuş. Karga tulumba almışlar, buraya kadar getirmişler. Beni duyabiliyor musun? Beni duyabiliyor musun? Şuraya. Yanını indir. 3'te alıyoruz. 1, 2, 3.
Buluşunlar burası mıymış? Bayağı harap görünüyor. Tabii bizim hastaneyle kıyaslanamaz. Yine geldik buraya. Mümkünse bir daha gelmek istemiyorum. Hadi şu işi halledelim artık. Tamam hocam. Arıyorum ben. Çarpma, düşme, hiçbir şey yok. Bankın üzerinde bulmuşlar. Uyuyor sanmışlar. Göz bebeği refleksi zayıf. Nefes alışverişi de zayıf. Damar yolu açıp izotonik bağlayalım. Bir dakika durun. Sevil, Efendim şefim. hasta yemeklerinden varsa getirsene acil. Tamam şefim hemen. Yemek ne için? Hasta için. Yemek ne alaka Mine Hanım? Bu kadın aç. Birkaç lokma bir şey yerse kendine gelecektir. Yok. Açmıyor. Oo, sana da açmıyorsa iyice havaya girdi demektir. Kapalı mı, açmıyor mu? Çalıyor da açmıyor. Ya belki izinli falandır hocam. Dinleniyordur. Belki de ameliyata girmiştir. Ya ameliyatta ya da izinli o zaman. Hep bu Erol yüzünden. Ne cins bir adam çıktı bu böyle ya? Ya mis gibi hastanemiz dururken bu kadar kritik bir ameliyat için insan şuraya girer mi ya? Hastanemize garip ziyaretler oluyor. Farkındayım. Hepsinin notunu alıyorum. Merak ettim. Ben gideyim de bir hava alayım. Hakan'cığım ama sözlü iletişim yolunu tercih edeceğini düşünüyorum. Benim de birinci tercihim bu. Ama maalesef ne yazık ki bazı insanlarla ancak kolları bükülüp yere yapıştırıldıktan sonra sözlü iletişime geçilebiliyor. Hayırlısı değil. Yavaş yavaş. Al bakalım. Sakince yudumla. Mine Hanım geç kalıyoruz. Damar yolu açmalıyız. 30 saniye izin verir misiniz bana? Bu konuda bana güvenin. Al bakalım. Bir süre Somali'de görev yaptım ben. Açlık vakalarıyla çok karşılaştım. Oradan alışkınım. Anladım. Hadi kalk bakalım. Bir su da için isterseniz. Acele etmeyin ama yavaş yavaş için. Yavaş, sakin. Gel bakalım. Onur hemşire, kızımız sana emanet. Bir şeye ihtiyacı olursa ilgilenirsin, tamam mı? Tamam şefim. Niye bekleyip duruyoruz ki orada? Ben gidip bulayım şunu. Sen yine arasana şunu. Tamam hocam. Ups. Yaralandınız mı? Hayır ama yaralanabilirdim. Biraz daha dikkat ederseniz iyi olur. Açmıyor hocam. Allah Allah. Cam kemik hastalığım var. Alt üstü çarpıştık geçer. Çok komik. Ellerime dikkat etmesi gereken biriyim, o kadar. Piyanist misiniz? Doktorum. Cerrah. Siz bunları soracağınıza neden benden özür dilemiyorsunuz? Sizden özür dileyim diye bekliyorsunuz öyle mi?
Yani çarpan siz olduğunuza göre. Ha benim çarptığımdan da eminsiniz yani. Peki ben sizin bana çarptığınızı söylesem? Beyefendi, siz bana çarptınız. Yani beni görünce biraz daha yanımdan geçebilirdiniz değil mi? Yürürken önüne bakmayan sizdiniz. Eğer bu tarz çarpışmalardan rahatsızsanız ya baktığınız yere yürüyün ya da yürüdüğünüz yere bakın. Mevlana'nın sözünden belki hatırlarsınız. Ne oldu ya? Bir şey mi oldu? Boş ver ya. Delinin teki işte. Hemen öyle şey yapınca. Kemal Hoca tam karşımda. Şimdi ona bakıyorum. Gerçekten o. Hiç değişmemiş. Onu zaten biliyoruz Bülent. Öyle de karşımda kanlı canlı görünce. Bak görüyor musun fare gibi saklanıyor benden. Adını bile değiştirmiş. Kemal Hoca gibi birinin ismini değiştirip burada çalışsana hala inanamıyorum. Bülent. Merhaba, Onur ben tekrardan. Adınız? Name? Türkçe biliyorum. Benim adım Ayperi. Ne güzel isimmiş. Memnun oldum. Çok geçmiş olsun. Gayet iyisiniz. Ama yine de her ihtimale karşı bir kan tahlili alacağız. Tamamdır hocam. Geçmiş olsun tekrardan. Size de çok geçmiş olsun. Bir daha öyle atlama zıplama takla işlerine girmeyelim, tamam mı? Ömer hocam yorgunsunuz. Evet, çok işim var. Çok işim var İhsan Bey. Ama misafiriniz var hocam çok önemliymiş. Bektaş sen ne yapıyorsun orada? Ha? Konuşuyorduk İhsan Hocam. İhsan hocam mı? Oo, güzel bak. Güzel. Güzel ama gelmen lazım. Gel buraya. Gel şurada yardım et. Peki İhsan Hocam. Buranın havası biraz kuru mu ya? Klimalardan. Böyle uzun süre bakım yapmazsan kurutur havayı. Ben biraz dolanacağım, tamam mı? Buralardayım. Tamam. Ömer! Murat? Ne oldu yine? Ne oldu mu yine? Ya insan arkadaşını görünce böyle mi yapar ya? Yok. Hoş geldin. Hoş bulduk. Daha yeni gelmiştin. Şimdi böyle birden görünce şaşırdım. Kardeşim sen biraz hızlı karar vermiş olabilir misin acaba? Yok artık. Yine aynı konu için mi geldin? Geldik. Bülent Hoca dışarıda arabanın yanında. Berk de buralarda bir yerde. Berk mi? O niye geldi? Üçümüz geldik işte. Niye buradasın? Şey için, Ömer için geldik. Çok sevdiğimiz bir doktor kardeşimizdir. Bir hayırlı olsun demek istedik. Demek hayırlı olsuna geldiniz. Onu madem bu kadar seviyordunuz, niye buraya gönderdiniz peki? Birini Gümüşok Hastanesi'nin o elit, o cafcaflı, o canlı, o görkemli ortamından ayırıp buraya göndermek... yani bana kalırsa pek de sevgi belirtisi gibi değil. Yalçın Hoca'nın ters bir anına geldi. Bir yanlışlık yapıldı. Biz de zaten bu yanlışlığı düzeltmek için buradayız. Ben çok severim Ömer'i. Candır Ömer. Seversin. Seversin tabii. Ne yaptın peki Yalçın Hoca buraya gönderme kararı aldığında? Hayır dedin mi? Kata olmaz dedin mi? Ya da ne bileyim hani önüne geçip kendini siper ettin mi? Ne yaptın?
Cevap verme. Ne de olsa seni tanıyorum. O an araya girsem ben de kaynayacaktım. Yalçın Hoca'nın nasıl adam harcadığını bilirsin. Bilirim. İşine geldiğinde mesuliyeti başkalarına yüklediğini de çok iyi bilirim. Yalçın Hoca'nın hiç değişmemiş. Sen? Yeni hayatına uyum sağlayabildin mi? Fiyakalı arabalar, jilet gibi takımlar falan. Gerçi ben de saf gibi soruyorum. Gayet de yakışmış. Gayet de benimsemişsin bu hayata. Benimsedim evet. Artık baş cerrahım. Gümüşok'ta Yalçın Hoca'dan sonra ikinci adamım. Of, hayırlı olsun ya, süper. Toplum içinde yüksek bir statüye sahibim. Bana öyle tepeden bakıp beni yargılayamazsın, tamam mı? Yok öyle bir niyetim yok. Sadece madem bu kadar yüksek bir sosyal statüye sahipsin, neden göğsünü gere gere dolaşmıyorsun da tırsıp arabaların içinde saklanıyorsun? Soru. Kolay gelsin. Sağ ol. Ben Leyla Hoca'ya bakmıştım ama. Ha Leyla Hoca şeyde çamaşırhanede. Pardon anlamadım. Ya çamaşırhanede aşağıda çarşafları katlıyor da bugün çamaşır günü. Burada o işi doktorlar mı yapıyor? Yok. Ama Leyla Hoca'nın durumu biraz farklı. Zaten ben de elimdeki işleri bitirince onun yanına ineceğim yardıma. Tamam sağ ol. Oğlum kıymete bindin işte ya, tadını çıkar. Murat konuştuk abi bunları. Ben de size kararımı söyledim. Ya bak benden duymuş olma ama sana bazı tekliflerle gelecekler. Torbayı çok aşağı asmadan koparabildiğin kadar kopar. Ama çok da abartma tabii. Bak bu iş garip bir yere gidiyor ama. Neyse hayırlısı. Bölüm başkanlığı falan masada birader. Akıllı ol. Benden duymadım ha bunları. Sen kendin yaptın. Sen kendin yaptın yani. Sen biliyorsun, tanıyorsun Hakan Hoca'yı. Ömer'e de gidip sordum. Benimle çarşaf katlar mısın dedim ya. Ama ben ne umdum? O nasıl cevap verdi? Yani bravo Leyla. Gerçekten bravo. Bir insan bir günde kendini ancak bu kadar rezil edebilir. En fazla bu kadar olabilir. Tebrikler. Yine başardın. Yine yaptın yapacağını. Of tamam. Düşünme. Bunları düşünme. Düşünecek bir şey yok. Tamam. Bitti. Gayet iyisin. Çok iyisin. Gayet iyisin. Pardon. Ben korktum da sizi görünce. Siz kimsiniz? Bu kata sadece personel girebiliyor. Berk. Merhaba Leyla. Nasılsın? İyiyim ama şaşırdım yani. Beklemiyordum seni görmeyi. Sen yurt dışındasın sanıyordum ben. Öyle gittim. Birkaç senedir babamın yanındayım Gümüşok'ta. Yalçın Hoca nasıl? İyidir umarım. İyi. Her zamanki gibi. Peki sen ne yapıyorsun burada? Ben birine bakmaya gelmiştim. Ve onu buldum. Öyle mi? Kim? Sen Leyla. Seni bulmaya gelmiştim. Pardon.
Hiç değişmemişsin biliyor musun? Başkanı ameliyat edeceğini duyduk. Erol Gümüşok. Doğru duymuşsun. Ama siz başarı oranı düşük ameliyatları pek sevmezsiniz. Bu konuyla niye ilgileniyorsunuz? Evet doğru. Başarı şansının düşük olduğunu biliyoruz. Ve bu yüzden yıllardır erteliyoruz. Yalçın Hoca kolay zaferleri sever. Koskoca hastane grubunun başkanının kendi hastanesinde yapılan ameliyatında ölmesi onun için iyi reklam olmayacak tabii. Değil mi? Gerçi Yalçın Hoca şimdi burada olsaydı daha fiyakalı kelimeler, cümleler falan kullanırdı. İşte marka değeri, PR, değil mi? Böyle kelimeler. Neyse biz bu işi yapmak istemedik. Ama sonra devreye sen girince durum değişti. Yalçın Hoca bu ameliyatı yapmaman için elinden geleni yapacak. Bak Erol Bey bizim için çok önemli. En ufak bir hata, eksiklik olmamalı ameliyatta. Bu yüzden de darılmaca, gücenmece olmasın ama bizim hastanenin koşulları çok daha iyi. Siz hasta sağlığını çok önemsersiniz biliyorum. Ama bak aklıma ne takıldı. Bu ameliyatın bundan 2 ay sonra yapılacak yönetim kurulu seçimleriyle bir alakası yok değil mi ya? Yani Yalçın Hoca'nın pozisyonunun onaylanmasına sadece 2 ay kaldı. Tabii böyle bir dönemde de kendi hanesine yazmayan her başarı onun için nedir? Risktir. Değil mi? Bunlar senin yorumun. Eğer patronu kurtarmayı başarırsam kahraman olurum. Ve Yalçın Hoca kahramanları ne yapmaz? Hiç sevmez. Ama kahraman kendisi değilse. Doğru muyum? Doğru. Abi sen bana söyler misin? Niye acayip davranıyorsun? Abi ben acayip davranmıyorum. Siz acayip davranıyorsunuz ya. Kestirip atıyorsun çünkü. Düşünmeden karar veriyorsun. Ya kestirip falan atmıyorum ben. Gayet iyi düşündüm ve kararımı verdim. Ya 3 kişi o kadar yoldan geldik. Bir yemek yiyelim, bir dinle, teklifi değerlendir. Sonra ne yaparsan yap. Ya şu teklif bana gelmiş olacaktı var ya. Oho işte Allah biliyor da vermiyor. Murat bak şu an benim bir işim var tamam mı? Belki 2 saat sonra işim biter o zaman konuşabiliriz. Bak yoğun bakımda takip etmem gereken hastalar var. Seninle konuşuyorum şu an. Abi yoğun bakımdaki hastalarla niye sen ilgileniyorsun? Bırak yoğun bakımcılar ilgilensin. Kardeşim burası öyle bir hastane değil. Burada personel açığı var tamam mı? Ben ilgileneceğim tabii. Kimin ilgilenecek? Babamın seni bize getirdiği ilk günü unutamıyorum. O gece en sevdiğim yemek vardı aslında. Ama sen ağzına tek lokma koymamıştın. Benim de canım hiçbir şey yemek istememişti. Annem çok ısrar etmişti ikimize de bir şeyler yememiz için. Ben Leyla'yı yerse ancak yerim demiştim. Sen çok üzgündün o gece. Çok acı çekiyorsun biliyorum. Ben de babamı senin yaşlarındayken kaybetmiştim. Canım çok acımıştı. Ama inan bana acın geçecek. Belki tamamen değil ama geçecek. Asılacak. Onlar şimdi çok güzel bir yerdeler. Çok güzel bir yer. Bir gün onlarla buluşana kadar ben hep senin yanında olacağım. Annenle baban seni bana emanet etti. Babanın bendeki hakkını asla ödeyemem. Sana söz veriyorum.
kendini güvende hissetmediğin tek bir gün bile olmayacak. Söz. Ya ben hayal meyal hatırlıyorum. Benim hayatımın değiştiği gündü o. Acı bir gündü. Bugün bize geldiğini hatırlıyorsun ama değil mi? Hı hı. Hatırlıyorum, hatta yatılı okula gidene kadar bütün yaz sizde kalmıştım. Sana hiç söylemediğim bir sırrımı vereyim o zaman. Babamın seni yatılı okula göndereceğini öğrendiğimde bayağı büyük arıza çıkarmıştım. Yani elimden gelen her şey yapmıştım ama babam her şeyin en doğrusunu bilir. Tanıyorsun onu. Onu eleştiremem. Yalçın Hoca'nın bende emeği çok büyük. Yani bir süredir konuşmadık. Hep aklımdaydı ama o olaydan sonra olmadı. Duydum. Cenk abiye de üzüldüm. Ama en çok sana üzüldüm. Zor zamanlardı, evet. Aslında hala tam olarak atlatmış sayılmam. Neyse yani yurt dışından döndükten sonra Gümüşok'tan ayrıldığını öğrendim. Kimse bilmiyordu nereye gittiğini. Babam da ya bilmiyordu ya da söylemek istemedi niyeyse. İzini kaybettim sandım. İşte buradayız. Evet. Ne acayip. Tesadüfen Murat'tan öğrendim burada olduğunu. Duyar duymaz geldim tabii. Bir daha kaybetmek istemem seni. Biz arkadaşlarla bir iş için geldik aslında. Onlar onu hallederken ben sana burada yardım edeyim ha. Ne dersin? Hayır, yok hiç gerek yok. Hiç gerçekten. Ama teşekkür ederim. Yani sen gerçi ben niye buradayım, niye çamaşırhanedeyim merak ediyorsunuz tabii de. Vallahi merak ediyorum evet. Ama hemen anlatmak zorunda değilsin. Beraber daha hızlı hallederiz. Hadi. Tamam abi, tamam. Yemeğe çıkarız. Bunların hepsini detaylı bir şekilde konuşuruz, tamam mı? Hepsini konuşuruz ama benim şu an işim var. Gitmem lazım. Gitmem lazım abi. Haberleşiriz. Haberleşiriz. Lafın bitmedi Ömer Bey. Bitecek gibi değildi. Bitecek gibi değildi abi. Evet Suat. Bizim bu çamaşırhane nerede? Hocam şu koridorun sonunda hemen sağda kalıyor. Burada. Ha, evet. Patronun ameliyatından çekil. Şöyle rahat bir hayatın olur. Bak yeni bir sayfa açmışsın burada kendine. Öyle devam et burada. Ameliyatı kabul edersem ve yaparsam ne yaparsınız? Ne olur? Yaparsan Yalçın Hoca seninle uğraşacak. Hastanenle de. Seni engellemek için her şeyi yapacak. Ne lüzum var buna? Değer mi ya rahatını bozmaya? Peki bu teklif senin mi yoksa Yalçın Hoca'nın mı? Yalçın Hoca bu konuda tam yetki verdi bana. Bu işin peşini bırak. Peki karşılığında ne teklif ediyorsunuz? Ben ailemi kaybetmiştim. Yani o yüzden o yaz biraz garip geçti. Her şeyi bölük pörçük hatırlıyorum. O zaman havuza düştüğümüzü unuttun yani. Aa hatırladım. Hatta Yalçın Hoca o kadar sinirlenmişti ki bize ceza verdi değil mi? Evet. Bak hatırlıyorsun işte. Yani sen söyleyince hatırlıyorum. Evet. Ben o yazın her anını hatırlıyorum Leyla.
Ne güzel. Ya ben hep özeniyorum böyle insanlara, hani hafızası güçlü insanlara. Ben hiç öyle biri değilim. Aslında ben de senin gibiyim. Yani öyle her şeyi hatırlamam. Öyle bir şey demedim zaten. O yazıda hayır. Hiçbir şey unutmadım dedim. Yani o zaman o yaz seni özel hissettiren bir şey oldu demek ki. Aynen öyle Leyla. İnsan ilk aşkını asla unutamıyor. Yani ilk aşk demeyelim de öyle demeyelim. Çocukluk aşkı diyelim. Zaten çok uzun zaman geçti yani kim bilir o sırada neler olmuştur. Oldu. Oldu tabii. Olmadı diyemem. Yalan söyleyemem sana. Evet ama ben aşık oldum mu? Olmadım. Sen ilktin. Ve unutulmadın. Yani böyle bir acayip oldu şimdi. Böyle konuşmayalım. Ya ben mutlu oldum seni gördüğüme, eski bir arkadaşımı gördüğüme. Bu böyle kalsın. Neden? Neden? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Nerede, ne oluyor ya? Senin ne alıp veremediğin var benimle? Ne bitmez bir yarışmış ya bu. Ne diyorsun Ömer sen ya? kendine gel lütfen, sakin ol artık. Bir dakika sen karışma. Bu benim onunla aramda olan bir şey. Ben halledeceğim. Ha öyle. Evet. Sen halledeceksin. o zaman Sen tamam, bir bırak. dakika, ne hakla böyle bir şey yapıyorsun şu anda? Ya sen onun bunları neden yaptığını bilmiyorsun. Bırak sen, ben halledeceğim. Bu bizim onunla aramızda bir şey. Anlat, sen anlat. karışma. Neymiş benim derdim ya? Anlat. Dök içindeki kıskançlığı da. Kıskançlık mı bak? Şimdi buradan defolup gidiyorsun ve bir daha seni Leyla'nın yanında görmüyorum. Ya? Ben buradayım, farkında mısın? Ben kendimi savunabilirim şu anda. Sen nasıl böyle bir şey söylersin? Sen Git onun buradan. sen Ömer, onun bunları git. neden yaptığını Ömer! bilmiyorsun. Git buradan. Çok sinirliyim şu an, git. Böyle ısrarla aradığına göre işarettin Bülent'i ha? Yok, Bülent değil. Kemal ben. Ne oldu? Bir sesin kesildi. Kalp krizi falan geçirmiyorsun inşallah. Felç melç. Gayet iyiyim. Merak etme. Bülent iyidir umarım. İyi, iyi. İyi. Bülent'in durumu gayet iyi. Hatta yeni elbisesi falan çok yakışmış. Üstüne de cuk oturmuş. Yeni arabalar, yeni sosyal statüler. Gayet iyi. Sadece telefonunu almama biraz bozuldu o kadar. Ne istiyorsun? Ben bir şey istemiyorum. Siz benden istiyorsunuz. Hatta sen hastamı istiyormuşsun. Bak, Erol'u nasıl kandırdın bilmiyorum. Ama çocuk oyuncağı değil bu. Öylesine önemli bir ameliyatın orada yapılması söz konusu olamaz. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Şimdi Erol Bey o kadar ısrarcı davrandı ki ameliyatını yapmam konusunda. Ben de hayır diyemedim. Bunu bir fırsat olarak gördüm. O yüzden sana şimdiden söyleyeyim, bizim hastanemizin neredeyse bütün teçhizatları çok yakın zamanda yenilenecek. Yani Erol Bey gayet emin ellerde, sen gönlünü ferah tut. Kemal, beni kışkırtma. Ateşle oynuyorsun. Boş yapma, boş yapma. Tehditlerin beni korkutuyor mu sanıyorsun? Artık tehditlerin bana sökmez. Tamam mı Yalçın? Artık eskisi gibi istediğin gibi ezebileceğin Kemal yok karşında. Artık Erol Gümüşok'u ameliyat edip onu hayata döndüren Kemal var karşında. Tamam mı? Bunu iyice aklına sok. Bundan sonra bana yaptıklarını kimseye yapmana izin vermeyeceğim. Artık hiçbir genç doktoru istediğin gibi kullanıp bir kenara atmana izin vermeyeceğim.
Bunu aklına sok. Senin ipliğini pazara çıkaracağım Yalçın. Senin ipliğini pazara çıkaracağım. Duydun mu? Bence duydum. Hop.